Tanba avansu ne'ebé hala'o daudaun ne'e prepara ita-nia ema sira. Maka tinan mai ne'e atu kria Banku Nasionál de Dezenvolvimentu hodi tanba ita transferénsias públikas de'it fó ba sira, sira halo fa'an, fa'an. Ne'ebé atu organiza, kuandu ita atu organiza sosiedade ida loos, tenke katak ita to'o ba, ya, tum, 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 halo ona lae. Ita tenke fó apoiu nafatin, asiste nafatin, haree nafatin. Hodi saida mak husi Banku Nasionál de Dezenvolvimentu sira simu kréditu, sira atu fa'an oinsá. Problema ita-nia boot liu ne'e maka ita-nia sosiedade nia mentalidade. Hanesan ita temi ona, iha fatin balun, Ministériu Agrikultura sei ko'alia, iha produsaun hare, maibé produsaun hare ne'e, komu kleur ona ema la hetan osan, fa'an mai ne'e, fa'an liu fali folsom, fa'an liu fali ikan, fa'an liu fali ema la sosa. Kuandu ita temi ema la sosa ne'e, ita dehan povu, povu mak la sosa tanba osan la iha. Ne'ebé, buat sira-ne'e hotu presiza mentalidade, mudansa de mentalidade, mudansa de komportamentu, mudansa de hanoin kona-ba empreendedorizmu ne'e. I governu mós haree hela atu loke kondisoens ba oportunidades ne'ebé sira hatene katak sira prodús, ema sei sosa. Klaru, ami, komu foin maka haree buat sira-ne'e hotu be, buat hotu la la'o tuir ita-boot sira-nia hanoin ne'ebé furak tebetebes ne'e, mas ami sei esforsa an tebes, hodi nune'e maka ami mós la konkorda atu hasai tan osan tanba ami hasai tiha ona husi, ohin temi ona 6 milhões, muda hatun tiha ona ba 3 milhões. Ita hakarak hasai de'it 45 mil ne'e, dehan katak atu poupa osan Estadu nian. Poupa tebes. Hasai karik 450 milhões husi de, hoje karik furak liu. Mas, prontu, ne'e de'it. Obrigadu, Señora Prezidente.